Көҥүл тустууга Россия чемпионатыгар дойду 38 субъегыттан барыта 498 кыттааччы кэллэ. Мантан 329-а спортсмен. Улахан делегация Дагестантан, Хотугу Осетияттан, Аланияттан, Москва уобаластарыттан уонна Красноярскай кыраайтан кэллилэр. Командалар Триумф гостиницатыгар университет уонна тыа хаһаайыстыбатын академиятын профилакторийдарыгар Роман Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэллэри үөрэтэр училищеҕа түстүлэр. Спорт министрэ Михаил Гуляев иһитиннэрбитинэн, бу күрэхтэһии аан дойду чемпионатыгар сүүмэрдиир түһүмэҕинэн буолар. Бөҕөстөр сарсыҥҥыттан саҥа быраабыланан киирсиэхтэрэ, манна кыайбыттар аны күһүн Ташкеҥҥа ыытыллар аан дойду чемпионатыгар дойду чиэһин көмүскүөхтэрэ. Бу аҕыйах чаас анараа өттүгэр Триумф спортивнай бэлэмэ ааһар кииҥҥэ сарсын көбүөргэ киириэхтээх үс ыйааһын биэһин сэттэ, 70 уонна 97 киилэҕэ бөҕөстөр ыйааһыҥҥа турдулар. Саха сириттэн биэһин сэттэ киилэҕэ Виктор Лебедев, Степан Соркомов, Виктор Рассадин, Владимир Флегонтов, Ариан Тютрин барыта 11 бөҕөс тахсан тустуо. Манна дойду лидердэрэ бары кэлбиттэр. Нариман Исрапилов, Рустам Ампар, Базар Жалсапов, Аммак Юрин онтон да атыттар бааллар. Уолаттарбыт эмиэттэн бэлэмнэрэ үчүгэй. Ыйааһыны бараастылар, оннуттан туох баалларынан барынан киирсэхтэрэ диэн Икки атын ыйааһыҥҥа 70 киилэҕэ Шадрин Дмитрий ааста уонна Рустам Масарипов. Уонна 97 киилэҕэ Алексей Евгений ааста. Элбэхтии киилэни түһэрдилэр. Оннуттан бэйэлэрэ көрөннөр аһаан, оннук оттон основном оннук бастыҥ гыналлар. Сарсын уон чаастан барыллаан киирсиилэр саҕаланыахтара. Биһиги ханаалбыт чемпионат хаамыытын быһа эфиргэ көрдөрүө. Бүгүҥҥүттэн саҕалаан киэһэ 9 чаас 15 мүнүүтэҕэ чемпионат бастакы дневнигин көрүҥ. Бүгүн көҥүл тустуу Россия чемпионатыгар кыайыылаахтарга анаммыт мэтээллэри сүрэхтээтилэр. Түөрдэн мэтээли Вайдесси диэн бриллианнары оҥорон таһаара бөдөҥ алмазная компания бэлэмнээтэ. Бриллианнаах наҕарааданы ыраас кыһыл, үрүҥ көмүс уонна боруонса материалларыттан куттулар. Онон миэстэлэспит бөҕөстөр уонна тренердэр бу чемпионаттан иккилии мэтээллээх барыахтара. Маннык этиини республика тустууга федерациятын президенэ Егор Борисов киллэрбитэ. Бүгүҥҥү пресс-конференцияҕа судьуйалар кэмитиэттэрин бэсэдээтэлэ Нукзар Журули чемпионат главный судьуйата Салтан Засиев кыттыыны ыллылар. Бүгүн эбиэттэн киэһэ Дохсун спорт кииҥэ олимпийский чемпион Адам Сайтиев оҕолорго мастер-класс биэрдэ. Маны таһынан судьуйаларга анаан семинар ыытылынна. Сарсын күрэхтэһии иннинэ 9 чаас 30 мүнүүтэҕэ судьуйалар көрөөччүлэргэ туһаайан саҥа быраабыланы кэпсиэхтэрэ. Бу кыһыл көмүһүнэн оҥоһуллубута дьоҥҥо-сэргэҕэ кыттааччыларга улахан кыайбыттарга өйдөбүлгэ хаалар. Бу былырыын Давид Мусидбеһи көрсүбүппэр Давид Мусидбес кэпсээнин онтон хаалаабыта. Кыһыл көмүс мэдээл миэхэ баар диэн. 19 Россия чемпионатын чемпионнара, призердара Дьокуускай куоракка суруналыыстары кытары көрүстүлэр. Саха сиригэр аан бастаан ыытыллыбыт көҥүл тустууга чемпионат бастакы хараҥаччылара биэһин сыл анараа өттүгэр буолан ааспыт эрэйдээх киирсиилэрин биһиги коллегалар баттылар. Кэлэн материалга көрүҥ. Биэһин сыл анараа өттүгэр көҥүл тустууга чемпионат эмиэ бэс ыйын сүүрбэһис, 21, 22 күннэригэр билиҥҥитэ Туймаада оччолорго Спартак стадиоҥҥа ыытыллыбыта. Маҥнайгы чемпионат биэһин тыһыынча көрөөччүнү муспута. Ол биэс сыл анараа ыытыллыбыт турнир кэнниттэн, чемпионат кэнниттэн олимпиецтар саҥа бүтэрэ дии. Хайда улахан трамплин буолбута. Үйэҥ араннара өттүгэр буолбут Чемпионаты сөгөтөн көрөр, ол кэминээҕи чемпионнары мунньан суруналыыстар көрүстүлэр. Бэтэрээн спортсменнар ортолоругар Василий Парастаев, Эдуард Гегеев курдук билиилээх тустууктар эмиэ ыалдьыттаатылар. Кэтэспиппит хэптэ. Манаспыппыт да диэн диэххэ билигин билигин ветераннар барытын ыҥырда. Ити Арсия чемпионаттар бары ыҥырылланнар дьэ киирэн көрүөхтээхтэр. Куоракка биирдэ эмитэ кэлэр бэйэм бүгүн чемпионакка бочуоттаах ыалдьыт быһыытынан ыҥырыллыбыппыттан соһуйдум диир. 1964 сыллаахха чемпионатын сүкпүт Альберт Захаров Саха сирэ оскуолалааҕын дакаастаабыта диэн ахтар. Үөрүүннэн кэллэҕим дии, көрүөм, төрөтөм ыраатта. Онон сайын ылбыттарыгар махтанабын улаханнык, төрүөм да үчүгэйдик. Онтон көрөөччү тапталын тута сүүйбүт, ол эрэн ол чемпионакка көбүөргэ сыыһа-халты туттан, кыл мүччү мэтээли көрдөрбүтүнэн куоттарбыт Петр Попов 64 сыллаахха тахсыбыт алҕас уонна хатыламатаҕа диэн билинэр. Тустуу бүтүө 2 мүнүүт иннинэ сыыһа туттаммын контрприемҥа киирэммин бэйэм бэйэбин уурунан ааспытым. Иннигин гынаммын үһүс миэстэҕэ тахсан хаалбытым. Оттон настрой деген туох да үрдээх күүстээх хаана үрдээх этэ, куруук мин онно атакующий кимэн киириэх тустууну көрдөрбүтүм. Ол иһин даҕаны миигин хайдар онно даже кыайдарбытын үрдүнэн көрөөччүлэр бу миигин мин Тустууну үлэчилэр үрдэҕин үчүгэйдик билиҥҥэ ханыллар. Буолаары турар чемпионакка республикаҕа баһылыгын көҕүлээһининэн 300 бэтэрээн спортсмен ыалдьыт быһыытынан ыҥырыллан үс күн устата көҥүл тустууну илэ хараҕынан көрүөҕэ уонна саха бөҕөтүгэр ыалдьыаҕа. Вячеслав Санников, Алексей Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Саха Республикатын Ил Дарханын эбээһинэһин быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов уһук регионнары уотунан хааччыйыы диэн сорукка туһуламмыт иккис энергетиктэр норуоттар кедрынааҕы конференциялара аһыллыбытынан бары кыттыылаахтары эҕэрдэлээтэ. Билиҥҥитэ кытаанах айылҕалаах Уһук Илин хоту дойду ойдон быспат олорор сирдэригэр аныгы ньыма албастарын туһанан уотунан хааччыйар сыал-сорук турарын ыйда. Итиэннэ бу олохпут таһымын үрдэтиигэ сүдү тирэх буоларын бэлиэтээн эттэ. Күн уотунан барар станциялар инникитин Саха сирин электроэнергиянан хааччыйар кыахтаныахтара. Бу тула уһук регионнары уотунан хааччыйыы диэн сорукка туһуламмыт иккис энергетиктэр норуоттар иккидарынааҕы конференцияларга дьүүллэстилэр. Күн уотун энергиятын инникитэ уонна бастакы станциялар хайдах үлэлии туралларын Алексей Семенов кэпсиир. Дизельнэй станция арыллыаҕыттан үлэтин саҕалаабыт Василий Иванов сайынын сэлээркэтин буолбакка күн уотун кэтиир. Халлаан ыраас, күннээх буоллаҕына бүгүн станцияҕа үлэ аччыыр, дизель кыратык холбонор. Кыра, кыра. Биэс сиэнэр киловатт иккиэн нэһиилэ биэрэллэр. Биэс түөрт эрэ киловатт. Хайын отукка биэрэр. Дизельбит билин ноҕуруска тоһохтурар. Бу балар баар буоланнар. Компьютер нөҥүө барыта хонтуруолланар Солнечнай станция үс сыллааҕыта Батамай нэһилиэгэр үлэтин саҕалаабыта. Маҥнай утаа 10 киловатты биир сылга кэтэбил быһыытынан туруорбуттара. Онтон эһиилгитигэр 20 киловатты эбэн биэрэллэр. Саха сирин хабайар ортотугар Батамай нэһилиэгэр 2011 сыллаахтан эксперимент быһыытынан турбут Солнечнай станцияҕа 120-тэн тахса панель баар. Бу панеллэр маны уоттарын кыамтатын сүтэрбэттэрин диэн күн аайы үлэһиттэр бу курдук хас биирдии панели быыллыыллар. Түүҥҥү өттүгэр оттон билигин аккумуляторбыт суох буолан оттон дизеллэр үлэлииллэр, солнечнайбыт арахсар, бэйэтэ автоматически күммүт киирэр буолла. Бу сылга өссө ол аккумулятордары кэлэн туруоруохтаахтар. Оччоҕуна былаан быһыытынан биһи дизель түүҥҥү кэмигэр буоллаҕына дизельбитин вообще умулларар былааннаахпыт. Күн сардаҥатыттан уоту ылар станция уматыгынан барар станцияҕа көмө буолар соруктаах. Маннык тутуулар Өймөкөөн, Дьааҥы уонна Өлүөхүмэ улууһугар тураллар. Үс сыл кэтэбилинэн аҥардас 1 киловатт 300 тыһыынча солкуобайга тиийэ ороскуоту толуйар кыахтааҕа биллибит. Батамайга 6 киловатт буолуохтаах. Уонна сылга биһиги аккумулятор туруоруохтаахпыт. Хаамай сүрүн былааммыт. Ол аккумулятор турдаҕына биһиэхэ дизель генераторбытын уопсайын тохтотон түһэбит. Временно күннээх бириэмэҕэ оччоҕуна экономиябыт өссө таххан кэлиэхтээх. Билигин уоһатта улууһу уотунан итииннэн хааччыйар Сахаэнерго компания бэйэтэ оҥорбут программатыгар аны 64 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа солнечнай станция туруорар былаан ылынна. Итини тэҥэ быйыл Эбээн Бытантайга туруохтаах күн уотунан барар станцияҕа халлаан бороҥуйугар кытары үлэлиир панеллэри үлэлэтэн боруобалыахтара. Алексей Семенов, Саха телевидениетэ, Кэбээйи улууһа. Бүгүн Саха Республикатын Ил Дарханын эбээнээн быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов күһүҥҥү республика баһылыгын быыбарыгар кыттар иһин киин быыбардыыр кэмитиэккэ толору дөкүмүөнү туттарда. Сокуоҥҥа олоҕуран быыбарга кыттар кандидат пааспарын копиятыттан саҕалаан үлэлиир дуоһунаһын, бары дохуотун, үөрэҕин, чугас дьонун, аймахтарын туһунан дөкүмүөннэрин хомуйан туттарар. Егор Борисов киин быыбардыыр кэмитиэт хамыыһыйатыттан суругунан бигэргэммит сөбүлэҥи тутта. Кэмитиэт председателэ Анатолий Кривошапкин эҕэрдэтин тиэртэ уонна республика Конституциятын туттарда. Олоҥхону үйэтитиигэ туһуламмыт үлэ киэҥ хабааннаахтык ыытыллар. Маннык түмүгү Саха Республикатыгар ЮНЕСКО дьыаларыгар комиссиятын холбоһуктаах мунньаҕар оҥордулар. 2005 сыллаахтан саҕалаан республика туох үлэ ыытыллыбытын ырытар мунньахха ЮНЕСКО дьыаларыгар Российскай Федерация Кэмитиэтин эппиэттээх сэкирэтээрэ Григорий Орджоникидзе кыттыыны ылла. 2005 сыллаахха Улуу Олоҥхо киһи аймах уус-уран баайын муҥутуур чыпчаалынан ааттаныаҕыттан республикаҕа сүҥкэннээх үлэ барда. Бастатан туран, норуот барҕа баайын өрө таһаарыыга 10 сыл биллэриллибитэ. Онуоха туох-ханнык иннинэ олоҥхону научнай төрүккэ олоҕуран дириҥник үөрэтиигэ итиэннэ архыыпка киллэрэн, үйэ-саас тухары көлүөнэҕэ хаалларыыга сорук турбута. Ол быһыытынан урут уһуллан хаалбыт олоҥхолору аныгы ньыманан үйэтитии бу күҥҥэ диэри салҕанар. Итиннэ норуот бэйэтэ кыттыһан хас биирдии нэһилиэк, хас биирдии улуус ити олоҥхо ыһыахтарга тыллаллар. буолаллар. Онно бэйэлэрин олоҥхоһуттарын ааттарын наһаа таһаараллар, сидером таһаараллар, кинигэ таһаараллар, ахтыылары хомуйаллар. Ити үлэ норуот холобура көмөлөспөтөө буоллар ити үлэни биһи холобур кыайыһоҕа этибит. Өссө биир сүрүн туһаайыы олоҥхо эйгэтин үөскэтии. Ол эбэтэр оҕо саадыттан саҕалаан кэнчээри ыччаты олоҥхо тыыныгар иитиигэ улахан хамсааһын барда. Билигин улуустарынан дорҕоонноох олоҥхо түһүлгэлэрэ тэриллэллэр, араас таһымнаах тэрээһиннэр ыытыллан, улуу айымньыны оллоонноон олорон толорооччулар үүнэн-сайдан таҕыстылар. Детсад оҕолоро, оскуола оҕолоро түбү көлүөнэ үүнэн таҕыстаҕына кинилэр олоҥхону өрө тутар, өйдүүр, харыстыыр, тарҕатар дьон буолуохтара дии саныыбын. Биллэн туран, үгүс үлэ олоҥхону тылбаастааһыҥҥа ыытылынна. Онон күн бүгүн сүрүн араас тылынан ааҕар кыахтаахпыт. Маны таһынан үөрэх кинигэлэрэ, пособиелар бэчээттэниилэрэ эмиэ улахан суолталаах. Олоҥхо ассоциацията диэн баар республикаҕа. Кини буолла улуус аайы филиаллардаах. Бу филиалларга барыта активистар үлэлииллэр, общественниктар. Баҕалаах дьоннор үлэлиир, көмөлөһөр буоллахтарына туох барыта табыллар буолла дии. Бүгүҥҥү мунньахха ааспыт 9 сыл иһигэр олоҥхону үйэтитиигэ, тарҕатыыга далааһыннаах хамсааһын тахсыбыта ситиһии баара билиннэ. Ол гынан баран инникитин үлэ өссө кэҥиэҕэ. Ол курдук бүгүн Егор Борисов үүнэр сылтан өссө 10 сылы олоҥхоҕо аныыр туһунан ыйаахха илии баттаата. Несмотря на то, что Российская Федерация не является участником Конвенции об охране нематериального культурного наследия, нам, тем не менее, удалось включить Олонху в список шедевров материального наследия, то есть в репрезентативный список, который существует вот при этой конвенции. Поэтому это достояние теперь уже всего человечества. Саха норуотун үйэлэртэн харыстаан илдьэ кэлбит киэн туттуутун улуу олоҥхону үөрэтии, тарҕатыы ити курдук салҕанар. Онон үлэ-хамнас чопчуланан салгыы ыытыллар хайысхата өссө кэҥиэҕэ. Екатерина Морсова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн Эдэр гвардия общественнай түмсүү республикатааҕы акцияны тэрийэн ытта. Ол курдук Ильмень күөн кыргыһыытыгар өлбүт сахалары дүбүнньүк пааматынньыктарыгар ырааһырдыы үлэни ыыттылар. Бэлиэтээн эттэххэ, маннык тэрээһиннэр республика Ил Дархана эбээнэйэн быстах кэмҥэ туорааччы Егор Борисов ыйааҕар олоҕуран ыытыллаллар. Бу чааска сахалыы сонуммут маннык, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.